Muntina um kanam mite, sopi u le nao, tunia hiche thu ana ngaija, hiche video ana ve ho jouse nabonchauvin, Christ Center Family a konin chibai kahin pe cheh kit uvin ahi. Tuni nikho hi adeh a, minu mipa ten niseh a ichateu ibolpeh tei ding ho topic ahilouleh point ijat ham khat mangcha a hi ina kihoulim khom kit diu kanomin ahi. Adeh in minu mipa hi kiti hi thil baivang ahipoi. Responsibility tamtah, jingkah matah a kitho a jan imu lou jeh a, chate kiboipi a, chate kikhoukhah a, neh le chah ding kibol a, ijakai ho hi, ipi ham, lal um mama jing khatvei kom kom le ikigel seh nikho jong um da lou ahi e. Ahinla, Pathen in avet chu perfect parent hilou, faithful parent ahi tia isei jing bang uchun tuni hin Pathen in nachate kachate chu nang le napasal eiho mopohna eipeu ahi jeh a chu kitah tah a, ipi ham, Mosi chungchang tulai Exodus a study kabol jing laijin, Mosi khu midang soh pasal chapang dang tabang bang ahi, ahinla ama alolhinna thuguh le ajatchomna khu, he has a believing parent atin ahi. Nu le pa Pathen dihtah anei a, give up louva achate khoukhah jing, minu mipa anei khah jeh a lolhing ahi tin jong aseiuvin ahi. Hiche banga chu tunia hi, minu mipa te hon, ilal maithei ahi, ikhop maithei ahi, i give up nom maithei ahi, ahinla, Pathen in, ipi ham, perfect parenting avet hilouvin, faithful parenting avet ahi jin, Mosi nu le pa banga kitah tah a ichate khoukhah jing a taopeh jing dingin Pakai min ikitem uvin ahi. Niseh a chate chunga iboldoh jing ding ho, point 8 point 9 tobang ina vekhom ding louva hin, akhatna hin, adeh in chate ho jingkah seh le nachate ahung kitho masang ahilou ahile, natho tenga, ahung kitho teng uva ahile, lunghang tah in peng leu louvin, ahilou ahile, houset pumpum in jing thosah hih in. Ajeh chu nang le kei jong adult pilhing ihi tah vanga chu ipasal le iji in jingkah ikitho tho eihin houset ahile kipah lou hel ahi. Nilhum keiya i mood off jeng ahi e. Hiche jeh a chu ichate ho chun mangsetna jong anei maithei, alunggel noplouna jong um maithei, ahinla jingkah teng le ahung kitho teng uleh, good morning tia, hoitah a wish a, gah chop a, wish them with a kiss na. Iga chop a, iga kiss a, mai heisel a, neimut nom nam tia, i wish uva jingkah le ijing thosah teitei diu pa hi poimo ahi e. Chuti henlang hile, nilhum keiya ichate ho jong, alungthim u jong, alunggel u kipah intin, school akai nau, alekha sim nau, athilbolna jouse uva secure ahilou le confident ahilou le kipah a lunglhai ding ahiuve ti hi, akhatna iseidoh nom u ahi e. Jingkah teng le ichate ho lunglhai selin, mai lhai selin, with a smile, ahilou le koi pumin, chop pumin, jing thosah leu hen, anikho chu jatchom ding ahi e. Hiche ken jong hahsa kasa thou in ahinla, phat sot, phat ichan gam khat hi practice kahin bol a, kabol lou le kabol a jou a, nasatah a impact aum dan chu keiman jong katahsa tah experience kanei jeh a chu kahin sei ahi e. Anina hin, nachate chunga nalung ahan behseh jeng a, ahilouva ahile, ipi ham khat jeh a nasuh lunghang behseh uva ahile, nanop nop a nahou kigot na, voh ding nagot leu ahita ahile, phat chomcha khat, hiche vang hi thil bai vang ahipoi. Phat chomkhat gah hainem ta din. Hainem ta din lang, ahilou ahile, phat chomcha khat gah potdoh ta din. Hiche room a kon chun gah potdoh ta din. Hiche ken jong vei ijat ham khat practice kabol ahi e. Practice kabol a, ipi ham psychology kasimna a jong hiche nu le pa te dinga, thil bol dinga, thil phatah ahi ati jeh a chu practice kabol, kabol, kabol ahile, kachapa chunga hi lunghang tah a kakinahpi ahile, bei ti umlou ahi e. Ahinla, thipbeh a ka um a, ahilou ahile, chomkhat ka ga dalha ahile, ama joh hung kile phat lam ji ahi e. Hiche jeh hin nu le pa ten lunghang lheh utin, hijongle hen, chate i voh voh jeng uva, i dei dei i moh hou jeng sang uvin, phat chomcha khat ga hai nem u hitin, ahilou ahile phat chomcha khat ga potdoh, ga dalha vang vei leu hen, hiche kah a chu i lunggel chu hung hing lha a, hiche jou phat teng le chun i chate toh normal discussion, normal talk kiti i nei thei kit u ahi e. Hiche ahi jeh chun, ajeh chu, Hiche chu ibol thei ahile, ichaten ilunghan tengle iti control ding ham, iti, ipi ham, lunghan la emotion chu iti kikhendoh thei ham, iti deal ding ham ti chu eiho a kona ahin kijildoh thei diu ahi e, chate hon. Chukit le, ihung teh teng ule, ihung han teng ule, en ichate ina bolna bangbang, ina houna bangbang a chu, ichaten ihin le treat kit uva, ihin le bol kit diu ahi ti sumil louvin, ilunghan behseh teng, voh ding, ahilou ahile, inop nop ma, inop igotna ho sangin, phat chomkhat kidalkhen u hitin, ei le ma le eima kisulungdam u hite. Hiche pa hi ken jong vel ijat ham khat ka try a, kana jo lou. Ahinlah Pathen lungset in tuhin kei jong process, on the process kahi jingin, kabol le kajo ni a, ipi ham, a impact le kajo lou ni a impact hi ma hi akikhe mama jingin ahi. Nu le pa te hon jong ina try diuvin Pakai min in kitem uvin ahi. Athumna ahin, nachate ho, kachate ho, lunghang pumpum, lhase pumpum in, hause pumpum in, school a sol hih in, school jotsah hih in, school a che masang ngeijin, seitoh in, kihoutoh pin, kihoucham pin, sorry angai jongle sorry tin lang, ipi ham alungnop mona, nasuh lhasetna um jongle, seitoh in lang, sucham in. Ajeh chu nilhum keiya nachapa nachanu itobang ato ding nahepoi. Nang jong itobang dinmun a nadin ding nahepoi. Hijeh in khonunga kisih sangin, nachate, kachate, lunghang pum, lhase pum, noh pum in, ahithei chan in school a sol pou hite ti chu, nu le pa te ho, ikitep nom u ahin ahi. Chukit le, school a hung lhun teng uva ahile, boi lheh jong leu hen, minute 5 beh ichate ho taopi in, toukhompi teitei u hite. Toukhompi in, how was your day? Nikho itobang naman hinam, nakipa hinam, nakipa louna um am, nalhasetna um am tin, hiche ho bouseh chu dong u hite. Hitobang chu ana bol lou hileng ken jong, kachapa school a min bully abol a, kicha tah a, lunggel nommo tah a, lunggel genthei tah a ana um pa chu kahetdoh lou ding ahi. Niseh a hitobang katoupi jeh chun, nikhat hi amaisu akikhel in, amaisu hi kichat mel apu in, akipah pon ahi. Hiche pa chun, boi ipi ti ham, school a ipi ti ham, tia kadoh phat chu, kadoh, vei tamtah pi kadoh jou hin, ahin seidoh in ahi. Pasal khat in bully eibol in, bus a kona nahung kumlhah le, kavoh ding nahi, atin, atin. Hiche phat chun kei jong, ama dinga chu itaopi ding ahi, katin, katao khom lhon in, kataopi lhon ahile, kidang tah in. Hiche pa ama bully bol pa sanga class tamjo ho khat in, ahin hetdoh phat chun, ipi ham, nasatah in pan ahin la in, ahin sucham in tuni chan imacha aboi tapon ahi. Niseh a phat kamanpi lou hen lang, ahung lhun phat le phat kapeh lou hile, hiche ho chu ka miss ding, kachapa chu ichan kei ham khat a emotionally a trauma anei teitei ding ahi. Hijeh hin nu le pa te hon, ichate ho, school a che ding kon le, lhase pum, lungnommo pum in sol pou hite. School a chu alungnopmo a, alhasetna ahile, bol lou lou ding aboldoh thei, sei lou lou ding aseidoh thei ahi e. Chukit le, damsel a hung kile ding, damsel a na um ding isei thei pouve. Chukit le ahung kile teng ule school a pat ahung teng ule minute 5 beh phat mang khompi u hitin, alunggel ho, akipana ho, alhasetna ho seidoh sah u hite. Hiti chu, athumna a, nu le pa ten ichateu chunga ibol teitei diuva poimo ahi e. Hichu hoi ken jong nasatah a trial kahin bol a, ken jong kahin boldoh jou a, nasatah a Pathen in chate ni chunga aphatchomna kahin mudoh jeh a kahin sei ahi e. Alina ahin, nachaten nakoma alunggel ahin sei uva, thu ahin sei teng ule, chapang tin moh not thap hih in. Boi lheh jongle chun, touvin lang, o boi, ipi ham nasei nom, sei in ti lang, seidoh sah in. Nang na phone a aboi aboi, thil dang natohna aboi aboi, nachaten mama, mama tia asei jongle, donlou ngailou nahi ahile, phat chomkhat joule, kanu in kalunggel ahethem poi, kathusei angainom poi, a value poi atia, nang koma alunggel kiti ahin seilou ni ni le, nang joh nagenthei ding ahi. Boina ahin to teng le seita lou ding, kipana jong seita lou ding, alunggel kiti nang koma ahin seita lou ding ahi e. Hiche jeh hin, minu mipa ten, itobang in boi lheh jongleu hen, thil kho ijat um jongle, ichateu sanga poimo jo thil dang ipi um am, leiset chunga. Vangam chan gei kipohdoh diu ichate bou hilou ham. Hiche jeh hin, ichaten ikoma houlim nomna, thusei nomna ahin nei ahile, lungneng tah a, eye contact pia, toukhompi a, athusei ti ho ingailhah pi uva, asei dungjuia chu eihon jong discussion ineipi uva, ikihoupi uva, a question ho answer ibolpi teitei diu hi poimo tah ahi e. Adeh in ichateu aneo lai, hichu ho ibolpi teitei diu hi kul le poimo ahi ti hi iseidoh nom u ahin ahi. Angana ahin poimo tah, niseh in nachate toh Pathen thu, Bible hi bung khat beh simkhom teitei in, bung khat beh simkhompi teitei jin. Khuti henlang hile, ahung let teng ahile, nang koma umlou teng ahile, nachanu nachapan jong ahin ngaina se a, Pathen thu poimo dan, aman jong ahin het ding ahi e, ahin bol jing ding ahi e. Niseh a, school a nilhum lhum a, tahsa lama athepna diu, achihna diuva, lekhabu nilhum lhum a asim thei uva ahile, nikhat a Bible bung khat asim lou uva, Pathen thu ahet lou uva ahile, nikhat teng le, tahsa langa aching aching diu, athem athem diu, ahivanga chihna, Pathen a kona wisdom kiti pa anei lou diu, hung mathah thotho diu ahi e. Hiche ahi jeh in, nu le pa ten, niseh in, ichate ho, Bible bung khat beh simkhompiu hite, memorize chang khat beh bolpiu hite, hiche pa chu bol thei leu hen. Ichate ho, tahsa lang keu a lolhing hilouva, lhagao lama jong, tahsa lhagao a, chate lolhing tah hung hithei diu ahi ti hi, angana dinga ina seidoh nom u ahin tin, agupna ahin, nachaten niseh a social media, ahilouleh ipi ham phone, laptop, hicho hi ipi ipi avet uvem, ahilouleh ipi ipi games kichem uvem, ahilou ahile ipi ham, pung ijat sung avet uvem ti monitor ibolpi teitei diu. Eima iboi mana sung phone mopi a, pung 4, pung 5, pung 6, pung 7 sung nilhum kei a mo vetsah sah chu hithei lou ahi. Ichate alhoh a dinga jong hithei lou. Ahin use to teng ule nang mama, ei mama ikah ding ahi e. Ajeh chu pasal chapang khat jong anun eihin call in, akichai in, akap, akap jeng in, akithing ji e atin. Hijeh chun kakhol, akhol, akhol uva ahile, hiche achapa chun anu le apa hetlou uva hi, achanga hi bathroom ho ahilou ahile, room ho achanga kot kikha khum jia, horror movies ho hi ana vet vet jeng jeh a chu, hitobang trauma chu anei dan ahi e. Hiche ahi jeh in nu le pa te ho, chingthei u hite, ichaten ipi ipi avet uvem, ipi ipi avet diu apha ham, parental control ho jong koipeh u hitin, bol u hitin, ahilou ahile pung ijat sung avet uvem, ipi ipi avet u ham ti monitor ibol teitei diu, boi lheh jong leu hen hiche pa hi. Apoi a poimo ahi. Avet lou diu chu hithei lou ahitai. Avet u angai. Avet diu chu akhoh poi. Ahivanga pung ijat sung avet uvem, ipi ipi avet uvem ti pa chu monitor ibolpi teitei diu chu poimo tah ahi e. Hiche chu agupna a, ipi ham, ina seidoh nom u hintin, asagina ahin. Adeh in ichate ho koma thil khat chohpeh ding, thil khat bolpeh dinga nakitep ma, kakitep ma ahile, iboldoh teitei diu ahi. Hiche hi amaho in jong eiho a kona tahsanna, trust, ahilou ahile, iseijuina hi eiho a kona akijildoh u ahi e. Iham tia, naseipa, nakitepna banga chu, nabolpeh thei talouva ahi jongle, I'm so sorry itia, sorry itiuva, ibolpeh theilouna ajeh chu, explain hoitah a ibolpeh uva, ahivang ajing athai lang le, iboldoh teitei diu ahi. Minu mipa a kona kitahna le, ipi ham, isei banga ichon hinam ti, ajildoh diu ahi jeh a chu, ijuite, ibolpeh tei diu chu, thilpha ahi ti hi asagi channa iseidoh nom u hintin, aget channa ahin, poimo tah ahin ahi, nilhah teng le, jan teng le, nachaten, sun nilhum keiya, nasei angai lou nau tampi tah um nante, asom aja um nante, hijongle, nasei angai nau, isei angai nau, khat le ni ho chu pinpoint ibol a boi, kakipah tave, tunia tuikhai nei kithopi a, injut nei kithopi a, ahilouleh mehon nei kithopi a, hiche nei bolpeh chu kakipah tave tia, aphalou abol, isei angai louna ho chu, ha pinpoint louva, achunga ikipana ho chu, hoitah a sei amaho koma kipa thu isei uva ahile, hitobang chu amaho jong, ahin bol, akit apha teng jongle, ahin bol nom nom jeng diu ahi ti hi, nu le pa te ho koma iseidoh nom u ahin ahi. Ajeh chu, minu mipa te eiho jong, ijite, ipasal ten, iphat louna ngen ngen ahin sei ahile kipah dih lou hina. Iphat louna tamtah um jongle, iphatna cha cha ahin sei uva, ihin pachat uva ahile, o, akit adon tengle, kiphanom a, kibol bebe nom ahi. Hiche banga chu ichate ho jong hi, aphatmona tamtah um jongle, ihilna diu chu, idiscipline diu tamtah um nante, hijongle, jan a imut kon ule, achunga nakipana khat beh seipeh inlang, pachat inlang kipa thu sei in, chutile ama jong nasatah a hichun ahin tilkhou ding ahi e, ti chu, agetna hin tin, akona hin. Nachate aneo lai un, jan a imut kon uvin, jan a imut masang uva, bedtime story, ahilou ahile, Pathen thu, thusim ho, Bible story ho simpeh a, thusim dang dang amaho interest dungjuia simpeh a, jan le a imut kon uva, hoitah a, Bible story ho seipeh a, missionary story ho seipeh a, story dang dang ho, amaho dinga phachom ding ho seipeh a, simpeh a, taopeh teitei pa hi poimo mong mong ahin ahi. Ajeh chu jan kah a ipi iti ding ihepouve. Hiche ho jouse a imut masanga ibolpeh tei uva, chukit le, ikoi teitei uva, good night kiss ipeh uva, God loves you, Pathen in nang nangailu e, mama le papa in jong kangailu hon e, iti ha, assurance, hiche pa hi, niseh a iseipeh teitei uva, remind ibol teitei diu hi thil phatah ahin ahi. Hitobanga chu jan a imut kona hi, Bible thu, Pathen thu, missionary thu, jat chom chom a alunggel hi feel ibolpeh uva, o, Pathen in eingailu e, kanu le kapan eilungset nai ti pa chu ajah jing uva, ahet jing uva ahile, hiche chapang chu iti jongle alunggel nasatah a kipah ding, ama hinkho suhhatna pang ding, chukit le, kipah thei tah chapang, confident tah chapang, secure tah chapang hung kisepdoh ding ahi ti hi, ipi ham, iseidoh nom u ahin ahi. Adeh in ken jong kasei jing bang kachapa hi, kum 12, 13 ahi chan chun, hitobang chun kahin jouve. 12, 13 ahung val phat in, boring asah in, aha bol nom behseh tapon ahi. Hiche a chunga point hung kisei ho jouse hi, nu le pa te dinga thil bai behseh vang ahipoi. Thil hahsa tah, isah u jong um maithei ahi. Abol jong i um diu, abol lou lai jong i um maithei u ahi. Hijongle ichateu sanga poimo lou le hiche chunga thil dang ipi inei uvam nu le pa te hon. Gou tamtah kinei jongle, vangam chan gei ipodoh thei diu chu ichateu bou ahi jeh a chu, lhagao le tahsa a, cha lolhing tah isemdoh theina diuva chu, lhagao lam keu hilouva, tahsa lama jong, tahsa lam keu hilouva, lhagao lama jong ichate ho hi hoitah a, ipi ham, lunggel ngaitona jong, lhagao vang tahsa jong, isepdoh teitei diu hi poimo tah. Pathen in responsibility eipeh u ahi jeh a chu tunia hiche point ho mangcha hi phachomcha ina kihoulim khom u ahin ahi. Ihaimil lou diu chu, nachate kachate teenage ahung hi phat le, kum 12, 13 ahung val phat le, hahsa thim ji ahitai. Eisei sei, eidei dei bang hi behseh ji talou ahi jin. Hitia neocha ahi a ikipat teitei uva, neocha ahi a pat a nahin bol toupeh ahile, nomtang datang teenage ahung hi sung, adult ahung hi chan gei ahi. Hiche nahilna ho, nabolpeh ho chun ahin podoh peh a, ahaimil nikho um jongle, ahin boldoh peh diu ahi, ahin jui thei peh diu ahi, ti hi achaina dinga iseidoh nom u ahin ahi. Tua ken jong kana bol tamtah aum tan, tua kabol jing lai, kakijil thu jing lai tamtah aumin, nu le pa ten give up lou beiyin ichate ho a dinga, tunia point isei ho jouse u chu, ichate chunga niseh in bolpeh jing leu hen, iti jongle lhagao le tahsa, chate lolhing tah, Pathen in eisodoh peh diu ahi, ti achaina dinga iseidoh nom u hintin, kakipah e, Pathen phatthei eiboh cheh u hen, amen.